Sengjaro ajai faiki jeung joto gothang tongna muchung phano phiaba Sengjani raida khajak tongma bai salchaya salchali naithotok o sengjarno yakarino maklang-layo naithok sengjar yakano sigang jotono jani samung humung khlailayo jesuk sago phan tongsak tamoni hinba ang nung jeung joto thwithangphano nini sinibung Afruno tongdutnai jefru nung borok bai kaham tomong tonglangkha eba hoda dofani bagai samung khlaike abo hakino tini kraksalo TTADC hapangni hamkradi samung tangna bagai barja manjak jotoni khasuksa Suhel Deborma bini ajaimar salo bisi brumni hakino khawo musungma tongma bai loko chobasu khlainai hinai lamrikha mongya kami bai khobjak Bilaihang kami wo aro thangai sakbaithani saktharmung bai amsani chererogno logi tui kek ralaikha gotui sarikha chirairogno suikong suilai te okra chakarogno satung watini katrani bagai sadibo khungsa ke bagbukha Ya? Yang di pori itu. Tokore ketina. Wah, yang pori itu. Pare. Lagi tadi buka ini. Yang pori itu. Ya sama ya foto. Switch lagi. Itu sama? Yang. Tadi kecil. Kacang satu. Cari, no. Terus cari. Kecil, mau cari. Segera. Udah berang ke baca cakap dari buat cakap. Udah berang ke baca dari buat. Pare. Romdi. Happy birthday Hende. Romdi. Happy birthday babu. Happy birthday Hende. Hande ho itu pick up hari. Okay. Jotoni chikono chingsarne. Yang nak kerja. Ah ini. Adi accept pali kita. Oh, tele. Bugra lo, kaunde. Tele pede. Tele kaunde. Oh, hari ya. Akhirnya tak jangan Pare. Junior na? Misteri na? Ang puri do. Bakal puri sagari. Rasanya sama aja. Rasanya.
sana di Madu. Orang kasih buka kan gitu. Yang kesini. Sam nu di nak ke? Oh, ini kok bagus. Breki kiri. Oh, sini bila ham kami wo Thailand. Ini ani ase masala robi ang every year no ase masalo kise misa je chukte ang lukurok no hamjamu ni bisti borong no ang hamjamu yafaro hanai bisirok bo jeng gobangma jayo thangai jeng kise misa je chukte jeng chobalayo tai 2019 oro phai jeng health camera bo khlai le phekya te china or luk korong na chung ji kisimi se je chukti chu bala phekya takle bhai na hai jora man ka basrapsa bong kamio phai chini chare busa busa rong ne bagai haino je chukti hamjmu ya farnan bagai bong no khata kolam sweet chukti phekya te boro malai belek ni khak sangka te bong am sai phai bong ni je hamjmu borong ni je ini ozaro phai borobai malai belek ni khak sangka te ama haikeno chini osrai rok borok kaham ke pori future borok kaham kuchu kotorong thuni bong bagang suri mung tong nai te tini am sayo chini tongo am chani chini vice chairman te chini